Нӕ республикӕ йӕхиуыл йӕ къух чи систа, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Аххосӕгтӕ алыхуызон сты. Чи царды зын уавӕры бахауд ӕмӕ йын цы кӕна, уый нӕ зоны. Иннӕмӕн йӕ ныфс асӕтты, чи та цыдӕр лыстӕг къуырццӕвӕнӕй йе стырдӕр бӕллӕх саразы. Хиуыл хӕцын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдоны ахӕм хъуыдытӕ ӕрсӕттынц ӕмӕ сӕ быны ныссӕндынц. Иутӕ дзы химӕ къух сисыны фӕндагыл афтӕмӕй бафтынц. Хъуыддӕгтӕ бӕлвырддӕрӕй радзурдзысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Адӕймагмӕ фыдбылыз кӕцӕй кӕсы, уый йӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ӕрӕджы республикӕйыл айхъуыст ӕвирхъау хабар, ӕрыгон чызг йӕхиуыл йӕ къух систа, зӕгъгӕ. Уыцы цау фегуыппӕг кодта канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты цӕрджыты дӕр. Химийӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн кӕй нӕ радта, уый аххосӕй чызг йӕхи амарыны фӕнд скодта. Ӕрмӕст ма цыбыр фыстӕг афыста. Йӕ ныййарджытӕй дзы куырдта хатыр. Специалисттӕн сӕ бон ныр дӕр нӕу бӕлвырддӕр зӕгъын, ахӕм цауы аххосаг цы вӕййы, уый. Фӕлӕ адӕймаг арӕх куы дзура, мӕ цард мӕ нал хъӕуы, мӕ бон нал у, тӕхуды амӕл, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ныхӕстӕ, уӕд ӕм хъӕуы цӕст ӕрдарын. Ахӕм хъуыдытыл арӕхдӕр ныххӕцынц, рӕвдыдхъуаг куы вӕййынц, кӕнӕ та сын бахъуаджы сахат ӕххуысгӕнӕг куы нӕ разыны, уӕд. Кӕрӕдзимӕ хъусын нӕ зонӕм, мӕнӕ ног хабар нӕ фаг кӕны. Кӕрӕдзимӕ хъусын куы зониккам, уӕд чи зоны, уыцы хабӕрттӕ дӕр бирӕ къаддӕр уаид. Фылдӕр ныййарджытӕ кӕнынц кусгӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр заман вӕййынц иунӕг. Фӕлӕ уӕддӕр изӕрӕй адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд дӕ тӕбӕгътӕм ма фӕу, дӕ пъолыхсынмӕ ма фӕу, фӕлӕ дӕ сывӕллоны бафӕрс, куыд уыдтӕ, куыд аирвӕзтай дӕ бон, кӕй федтай. Хиамарыны фӕнд, хъыгагӕн, ӕрмӕст ацы чызгмӕ не рцыд. Сау хабар ӕхсӕз хӕдзары дуарыл бахызт. Ахӕм зӕрдӕриссӕн цау суанг нӕ телекомпанийы ӕппӕт кусджыты зӕрдӕтӕ дӕр фӕкъахта. Хъыгагӕн, йӕ цардӕй ацыд не мкусӕг КВН-ы командӕ «Пирамидӕ-йы раздӕры архайӕг Ӕлборты Аслан. Сӕхиуыл сӕ къух систой барадхъахъхъӕнӕг органты ӕртӕ кусӕджы, стӕй арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы пресс-службӕйы минӕвар дӕр. Адӕмы хсӕн ма ныр дӕр фехъусӕн ис ног цауты тыххӕй. Социалон хызӕгты та мингай комментаритӕ. Ахӕм цауты адӕмы тыхсын кӕнынц ӕмӕ сӕ дисы фтауынц. Фӕлӕ алцыдӕр психикӕйы аххос кӕнын раст нӕ уыдзӕн. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хиамарыны фӕнд хӕрзӕнӕниз адӕмы сӕры дӕр фӕзыны. Фылдӕр хатт адӕймаг стыхсы, уавӕр куыд сраст кӕна, уый нӕ фӕзоны ӕмӕ, хъыгагӕн, фырадӕргӕй ахӕм адзал ссары. Обсуждальные мысли возникают у человека в ситуациях, Хиамарыны фӕнд адӕймагмӕ фӕзыны куы стыхсы, уӕд. Нал фӕзоны, цы хъуыддагыл хъуыды кӕны, уымӕй куыд схицӕн уа. Уыимӕ ма сӕм ӕрмӕст уыцы сахат тынг зын фӕкӕсы. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд ӕй бамбарынц, уавӕр бынтон ӕвзӕр кӕй нӕу, уый. Цы хъуыддагыл тыхстысты, уымӕ дӕр сӕ цӕстӕнгас аивы. Хиамарыны хъуыдытӕ куы байсысынц, уӕд адӕймаг йӕ фӕндыл фӕсмон кӕнын ма райдайы. Фӕлӕ ӕнӕ хостӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕххуысӕй сын зын вӕййы раздӕр ӕрвылбоны цард кӕнын. Уӕвгӕ алцыдӕр адӕймаджы удыхъӕд ӕмӕ карӕй аразгӕ у, фӕлӕ ма бирӕтыл бӕрӕг дары афӕдзы афон дӕр. Психологты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, хиамарыны хъуыдыты адӕммӕ арӕхдӕр майы вӕййынц. Фарста ахсджиаг кӕй у ӕмӕ йӕ лыг кӕнын кӕй хъӕуы, уый нӕ республикӕйы специалисттӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Зонынц, йемӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Ахӕм рынчынтӕн ма ис реабилитаци скӕнын. Кӕд зын у, уӕддӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты. Сӕйрагдӕр у адӕймагмӕ хи амарыны хъуыдытӕ афоныл раиртасын ӕмӕ йӕ иунӕгӕй ма уадзын йӕ зындзинӕдты ныхмӕ. Пелиты Сабина, Джиголаты Каринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.